Liga ne profit organization. Non-profit organization ဆိုတာတို့ရေ NGO လို့လုပ်ငန်းမျိုးတွေအတွက် NGO လို့လုပ်ငန်းမျိုးတွေအတွက်အဲဒီလိုမျိုးလုပ်ငန်းတွေမှာ performance တိုင်းချင်ရင်ဘာတွေသုံးပြီးတိုင်းလို့ရတယ်လေပေါ့ရမယ်နော် non-profit organization လို့ပြောတဲ့အတွက်တို့တွေက profit ရဖို့အတွက်သူမရည်ရွယ်ဘူး non-profit လို့ပြောတဲ့အတွက် profit ကိုမရည်ရွယ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေအဲဒါလိုမျိုး non profit organization တွေအတွက်ဒို့တွေ performance တိုင်းရင်ဘယ်လိုမျိုးတိုင်းကြမလဲဒါပဲเนาะဒါဆိုရင် non profit organization လို့ပြောတဲ့အတွက်တဲ့သူက profit ကိုမရည်ရွယ်သောအဖွဲ့အစည်းများအတွက်အဖွဲ့အစည်းများအတွက် performance measurement တိုင်းရာတွင် performance measurement တိုင်းရာတွင်တို့ရဲ့ value for money value for many လို့ပြောတဲ့ 3E နဲ့လေ့လာရမယ် non-profit organization တွေဆိုတာ profit ကို profit ရဖို့အတွက်သူတို့မရည်ရွယ်ဘူးအဲ့ဒီလုပ်ငန်းရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်က maximize profits profit ရဖို့အတွက်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါလိုမျိုးတဲ့profit ကိုမရည်ရွယ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေအတွက် NGO လိုလုပ်ငန်းမျိုးတွေနော်ပရာဟိတလုပ်ငန်းမျိုးတွေအဲဒီလိုမျိုးလုပ်ငန်းတွေအတွက်တို့တွေ performance measurement တိုင်းတော့မယ်ဆိုရင်ဘာနဲ့တိုင်းလို့ရသလဲ value for money လို့ပြောတဲ့ 3E နဲ့တိုင်းလို့ရတယ်အဲဒါဆိုရင် 3E မှာဘာတွေပါသလဲ number 1က economy ဆိုတာတို့ရေဘယ်အပိုင်းကိုပြောချင်တာလဲဆိုရင် import ပိုင်းကိုပြောချင်တာပါเนาะဒါဆိုရင်အောက်မှာလိုက်ရအောင်ပါ import ရယူရတွင်import ရယူရာတွင် low price ဈေးနည်းနည်းနဲ့ appropriate low price and appropriate quality quality เนาะဈေးတက်တဲ့တာနဲ့အင်းဈေးတက်တဲ့တာနဲ့တင်းတော်တဲ့ quality ရှိတဲ့ resources တွေကိုတို့ရေယူနိုင်ရမယ်လို့ပြောတာ economy လို့ပြောတဲ့အတွက် import ပိုင်းပဲ import တွေရယူတဲ့နေရာမှာတဲ့ low price and appropriate quality အဲ့ဒီအတွက်တို့ရေဈေးနှုန်းကိုကြည့်ရင်လည်းအရင်ကြီးများစရာမလိုဘူးဈေးတက်တဲ့တာနဲ့quality တင်တော်မူရှိတဲ့ resources တွေကိုတို့တွေသုံးရမယ်ဈေးတက်တာတာနဲ့ quality တင်တော်မူရှိသောအရင်ကြီး quality မကောင်းတာလည်းသွားလုပ်လို့မရဘူးเนาะတင်တော်မူရှိတဲ့ quality ဖြစ်ရမယ်ဈေးတက်တာတာနဲ့
quality then to mushi the resources go at don pyu ya mi input lo byo na twet do de resources fine go byo chin na lo gan ga ni material ri we la kae bi a ri material twet pe ya de zei zei tat tat da ga le chi ya me quality buying ဆိုရင်လည်းတင့်တော်မှုရှိတဲ့ quality တော့ရှိရမယ်။လုံးဝ quality မကောင်းနိုင်သွားယူလို့အဆင်မပြေဘူးเนาะ။ဒါကြောင့်မလို့ economy လို့ပြောရင်တို့တွေ input ရယူတဲ့နေရာမှာတဲ့ low price and appropriate quality ဈေးတက်တက်တာတာနဲ့တင့်တော်တဲ့ quality buying ဖြစ်အောင်တို့တွေယူရမယ်။ဘီနံပါတ်13E လို့ပြောတဲ့အတွက်ဤသုံးလုံးပါရမယ်เนาะ economy ပြီးရင် efficiency အဲဒီ efficiency ဆိုတာတို့ရေ process လုပ်နေတဲ့ကာလဒါဆိုရင် manufacturing တွေဆိုရင်တို့ရေ production ထုံးနေစဉ်ကာလ production ထုံးနေစဉ် process လုပ်နေတဲ့ကာလproduction လုပ်နေတဲ့ကာလ process လုပ်နေတဲ့ကာလအဲအဲ့ဒါကတို့ရေ efficiency ဘိုင်းလို့ပြောလို့ရမယ်အဲဒါဆိုရင်အောက်မှာစာလိုက်ရအောင်ပါ process လုပ်နေစဉ်အတွင် process လုပ်နေစဉ်အတွင်waste and error များ waste and error များမရှိသလောက်နေရမြေသူက relationships ဘသူနဲ့ဘသူကြားတယ်လဲဆိုရင် between import နဲ့ export ကြား import နဲ့ export ရဲ့ဈာမရှိရဲ့ relationship ပဲအရင်တွေ့တော့ရသေးရမယ်အပေါ်က economy ဆိုရင်ဘယ်သူတမျိုးတည်းပဲလဲ import တမျိုးတည်းပဲအဲ့ဒီ import ရော output ရောနှစ်မျိုးစလုံးကိုကြည့်ရင်အဲ့ဒါ efficiency ပဲ import ထည့်လိုက်တယ် process လုပ်တယ် production လုပ်တယ်အဲ့ဒါလိုမျိုး process တွေ production တွေလုပ်နေတဲ့ကာလမှာဘာတွေနေရမလဲ waste and error တွေနေနိုင်တဲ့များနေအောင်လုပ်ရမယ်။ဒါဆိုရင်တို့ရင် import ထည့်ရင်ထည့်သလောက် output ပြန်ရနိုင်ရမယ်။ဒါနဲ့မှ waste error တွေနေရမယ်။ရမယ်နော်။အေးဒါဆိုရင်တို့ရင် import မှာထည့်လိုက်တဲ့အတိုင်း output ရလာတဲ့အရေးတွေထည့်နေရမယ်။ waste error တွေနေနိုင်တဲ့များနေရမယ်။ဒါကိုပြောချင်တာနော်။အဲ့ဒါက efficiency ဒါကြောင့်မှတမဆုံး economy ဆိုတာတို့ရင် import ဘိုင်းကိုပဲအဲ့လိုမျိုးတို့ရင် import ဘိုင်းနေရယူတဲ့နေရာမှာတဲ့ low brightness appropriate quality ဈေးတက်တက်တာလည်းဖြည့်ရမယ် quality ဘိုင်းကလည်းတင်းတော်မှုရှင်နေရမယ် being efficiency process လုပ်နေတဲ့ကာလ import ထဲတဲ့ process လုပ်တယ် output ထွက်လာတယ်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီ process လုပ်နေတဲ့ domain ထဲမှာwaste error တွေနည်းနိုင်သမျှနည်းအောင်လုပ်ရမယ်။အဲဒါလိုမျိုး waste error တွေနည်းရင်အေး import ထည့်လိုက်တဲ့အတိုင်း output ပြန်ပြီးတော့ရနိုင်တယ်လို့ပြောတယ်။ပြီးရင်နောက်ထပ်ဤတလုံးနံပါတ်3 effectiveness အရိ effectiveness ကတော့တို့ရင်အပေါ်ပိုင်းကိုပြောချင်တာပါ
Lalu in abodi, ya lalu abodi bo. Ya lalu abodi, lo cene do, dagene, tuyela. Tahu jira apa? Langsung abu tualari. Dari tualari abu ka. Eh kore ini nengah mandarai tage ada tage kimiye la. Ada hujir aga dore efetnya lo piore no. Tahu yen dona. Dona apa sih cendih ada? Do na pshe se chindi adai, pshe anglo be na ye la. Egoreya bada hita adengo, alu chindi yao ka, lu be na ye bo. Ari alu cinga loje ne ada, koreba ka apa dige ya ye la, tanya uji rano. Eh dasar ini re, number of his organisation obiore, profit gomai iwe re, organisation edwe, apa esiwe edwe, performance gomai shallow ye, tonya maga value for many lo le biore, tari e lo le dona no. Eh korega swi lo beti thamji samuwa ma value for many lo mela gaye mati be ne le me the body action to do be number of organization ye duwe performance measurement lo yin performance dai yin do re thong ya ma ga value for many 3e no 3e lo byo de duwe e thong lo ma ba me economy ye efficiency ye effectiveness ye economy so ra input by Import itu yang jualan ni ama, sejuta-juta dana, kualiti dan dua muncir eh, resources itu yang jualan. Efficiency, process lo dia paham bo. Adi dua duga no importnya apa ye relationship be. Import belau thailai dale, apa belau yang yang dale. Orang no import thailai dia ye dua dah, apa dege yang tu ye la. Jadi ama waste ane erawi ni ane ye la. Egori efisiensi pihon lode sura, ada nomio waste ni erari nenai dengan nabi, telai deh importan, abu piaya ansesara, ada aga efisiensi, efektifnya sura garo dore, lojene tage adai, tage abu piaya rela, yang lari abu reseska, kore lojene tage adai, kore lojene adai, amma tage yang lari la sura cira garo dore. Efek ini lo biar eno, ini ada kodo re ama, on despo matua biro, haji me, hari ekonomi ye, efisiensi ye, efek ini ye, tunggu no, ekonomi sura import buy, efisiensi sura import yo output yo, nampu selonggu, jime, import telai dia dah, import dia tebi duanye. Waste and error in nena in the mya nebi apu mya mya nya ye la. Efetine lo jine apu adai tege ya ye la sura gu jira no. E da zendo re test for sao li duwa bi pha jia ama.